Ya Habibi, ya Muhammad. وإلى رب الحسن الأشعري وإلى روح حجة الإسلام أبو حامد سلطان الأولياء سيدي شيخ عبد القادر الجيلاني، شيخ إبراهيم الخلوتي، شيخ محمد سلمان البدوي، وشيخ محمد أرشد، شيخ شهاب-الدين البنجري، وشيخ محمد بن عمر، شيخ زين الدين السمبوي، وشيخ علي بن عبد الله، شيخ علواني عبدان بن سلمان Mulia, شيخ إمام حسين Darmaji Saleh, شيخ محمد زيني بن عبد الغني، وإلى شيخ داود بن شيخ عبد الله الفاتح، شيخ الدين، لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته إلى يوم الدين، أما بعد. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وارزقني فهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رحمن يا رحيم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah. Puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah bakumpul, bajamaah, baitikaf di dalam ini masjid. Mudah-mudahan bakumpul, bajamaah, baitikaf kita di dalam ini masjid senantiasa dirahmati dan diridai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya, dan para pengikutnya ila akhir zaman. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه. Kembali kita melanjutkan, insya Allah, malam hari ini sambil menunggu tibanya salat fardu Isya. Kita isi dengan sama-sama mengaji kandungan ilmu nang disusun, ditulis oleh Syekh Daud Al-Fatani di dalam kitab Ad-Durrus Samin, halaman 64. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبأسراره في الدارين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Wajib kita iktikadkan dosa besar itu tiada mengeluarkan seorang hamba, hamba nang mukmin, nah, daripada imannya. Jadi kita wajib mengiktikadkan pula dosa besar nang dilakukan oleh seorang hamba mukmin itu kada mengeluarkan iman, iman inya tuh, dan tiada masuk, kada memasukkan kepada kekafiran. Dan Allah Ta'ala tiada mengampuni orang nang musyrik akan Dia, dan diampuninya segala dosa nang lainnya. Jadi dosa nang kada diampuni Allah adalah dosa syirik. Nah, mensyirikakan Allah. Dan harus bagi Allah mensiksa akan hambanya dengan dosa kecil. Dan harus lawan Allah memaafkan daripada dosa besar, selama tiada ia mahalalakan maksiat. Dan nang mahalalakan maksiat itu hukumnya kafir. Siapa haja urangnya mahalalakan maksiat itu, jadi kupur urangnya. Dan wajib kita iktikadkan tiada sampai wali itu akan martabat atau derajat nabi. Semua wali itu kada sampai kepada martabat derajat nabi. Dan tiada sampai hamba itu kepada martabat sekira-kira gugur daripadanya suruh dan tegah. Dan orang nang berpaling daripada zahir nususul haq, condong daripada nang betul kepada nang batil, dan mahubungakan kepada kupur, dan orang nang manolakakan nas itu kafir. Dan mahalalakan maksiat itu kafir jua. Dan mahina dengan dia kafir jua. Mencelaakan akan syariat itu kafir jua. Dan putus asa daripada rahmat Allah, kupur. Dan amarah daripada makarnya Allah itu kafir. Dan membenarkan orang kahin, barang nang dihabarkan daripada nang gaib itu kafir jua. Dan wajib kita iktikadkan pula doa orang nang hidup, doa orang nang hidup, orang nang muslimin memberi manfaat kepada nang hidup dan kepada nang mati. Dan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memperkenankan segala pinta orang nang mudtarrin, orang nang keluh kesah, dan Ia menunaikan segala hajat hambanya. Dan wajib kita takwilkan perkelahian dan perang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam setengahnya dengan setengahnya. Seperti Sayyidina Ali dengan Siti Aisyah, seperti Sayyidina Ali dengan Sayyidina Muawiyah, dengan nang terlebih baik Bukan mereka itu menuntut kebesaran dan hanya dengan ijtihad sekaliannya. Jadi jangan kita tuh memadahkan ketika terjadi perkelahian kelompok antara Sayyidina Ali dengan Ummana Siti Aisyah. Ummana Siti Aisyah di Makkah, Sayyidina Ali di Madinah. Kemudian antara Sayyidina Muawiyah lawan Sayyidina Ali. Sayyidina Muawiyah di Kufah, Sayyidina Ali di Madinah. Ini mereka barataan beijtihad, bukan handak mencari kemuliaan. Jadi ditakwil lah. Dan wajib kita jauhkan daripada jahat sangka akan mereka itu, karena mereka itu ahlul adl. Mereka itu orang ahli adil dan ahlul haq, ahli kebenaran. Bukan dikerjakan dengan hawa nafsunya. Dan wajib kita iktikadkan karamat bagi aulia itu sabit tetap dengan ittifaq jumhur ahlus sunnah. Seperti nang termazkur pada Quran, cerita Siti Maryam. Nah, maka murad daripada wali itu yaitu arif billah, yang mengekali atas taat, yang menjauhkan bagi segala maksiat, yang berpaling hatinya daripada dunia dan lezatnya dunia dan syahwatnya nang halus. Maka adalah mereka itu nang diperintahkan Allah Ta'ala pekerjaannya dan nang suci hatinya daripada kakaruhan dunia dan musyahadah dan muraqabah akan Tuhannya alad dawami. Tarus saja muraqabah musyahadah lawan Tuhan. Ni wali ni lah. Maka adalah pekerjaannya itu tiada menyerahkan bagi dirinya, tetapi adalah pekerjaannya sekaliannya kepada Allah Ta'ala. Inya gawiannya tu wali tu kada menyerahkan dirinya dengan, nah, gawiannya tu inya kada menyerahkan lawan diri inya, inya lawan Tuhan aja. Tuhan tu pang gawiannya tu disebut unjuk dibalikakan inya. Maka adalah karamat dan irhas dan mukjizat itu pekerjaan nang mencerai, mencarik adat. Jika tiada mendakwa akan nabi lagi rasul, dan tiada pula nyata itu dahulu daripada dakwa rasul, maka dinamakan dia karamat. Dan jika nyata pada nang mendakwa rasul, maka dinamakan mukjizat. Dan jika nyata pada orang nang tiada mendakwa rasul, tetapi dahulu daripadanya, maka dinamakan irhas. Seperti nyata pada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dahulu daripada pesuruh. Lalu dipayungakan oleh awan, artinya awan menaungi Nabi tuh apabila Nabi bajalan di tengah panas, dan memberi salam kayu batu kepada sidin, dan dibelah perutnya kada sakit. Nah, waktu kakanak tuh parut Nabi tuh dibalah jua. Nah, dan segala binatang di padang mengucap akan, nah, mengucup akan kakinya dan lainnya. Maka adalah karamat itu pekerjaan nang mencarikan adat nang nyata pada tangan hamba nang saleh, melazimkan bagi mengikut syariat, serta dengan sah iktikad dengan ketiadaan mendakwa akan rasul. Maka adalah karamat aulia itu amat banyak. Setengahnya bajalan pada awan, bajalan di atas angin, dan bajalan di atas air, dan dilipatakan bumi di masyrik ka magrib dengan dua tiga langkah haja. Nah, dan digulungakan dunia nang hadir ini jadi jauh, dan akhirat nang lagi akan datang jadi hadir, maka dilihatnya akan akhirah hadir di dalam dunia. Maka nyatalah dilihatnya aras, dilihatnya kursi, dilihatnya lauh, dilihatnya kalam, dilihatnya surga, dilihatnya neraka. Maka inilah karamat terlebih besar. Dan wajib kita iktikadkan pula segala a'immah nang mujtahidin, imam-imam nang mujtahid, sekaliannya itu benar, mereka itulah a'immah mujtahidin bagi umat Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setengahnya imamul a'immah dan sultanul a'immah Abu Abdullah Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Imam Syafi'i, dan Abu Hanifah An-Nu'man bin Sabit, dan Imam Malik ibnu Anas, dan Abi Abdullah bin Ahmad bin Hambal, Imam Hambali, dan Imam Sufyan As-Sauri, dan Imam Ibnu Uyainah, dan Imam Auza'i, dan nah, napa, Al-Wam Ahlus Sunnah Abul Hasan Asy'ari, dan Abu Mansur Maturidi, nah, dan Abul Qasim Zunaid Al-Baghdadi, Sayyidus Sufiyah. Maka sekalian mereka itu nang dapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka wajib kita taklid bagi salah seorang daripada mereka. Maka adalah nang masyhur mazhab mereka lagi tinggal hingga sampai hari kiamat ampat jua, yaitu mazhab Syafi'i, mazhab Maliki, mazhab Abu Hanifah, dan mazhab Ahmad bin Hambal radhiyallahu anhum. Ini sampai hari kiamat nih kada habis, artinya ujar kita kada lenyap. Dan nang lagi tiada tahu dan tiada dapat kita taklidkan karena tiada tahu hukumnya. Dan lagi wajib kita iktikadkan mati itu sabit bagi tiap-tiap nang mempunyai roh, yaitu bercerai roh daripada badan jin dan manusia, dan segala malaikat, segala binatang, burung, nyamuk, dan lainnya. Dan nang mengambil nyawa itu adalah Rasulul Maut, yaitu jar kita malakal maut, yaitu malaikat Ijrail dan tentaranya. Maka maknanya itu Abdul Jabbar. Nah, Abdul Jabbar. Nah, demikian lagi ajaibuz zanab. Pada tatkala nafkhah nang pertama itu, nah, timbul kena hidup nih. Khilaf kata setengah ulama binasa sekaliannya, karena diambil daripada zahir ayat, yaitu kullu man 'alaiha fan. Artinya barataan binasa. Dan kullu syai'in halikun illa wajhah. Nah, ada dua tuh dalil lah. Nah, Tiap-tiap sesuatu nang ada atasnya binasa, dan tiap-tiap sesuatu penuh, fana, melainkan zatnya. Kata setengah ulama, tiada binasa karena jumlah daripada, nah, mustasna nang tujuh, dikecualikan daripada nang tujuh. Tiada binasa. Dan wajib kita iktikadkan hakikat roh itu tiada seorang nang mengetahui melainkan Allah. Seperti firman Allah Ta'ala, "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qulir ruh min amri rabbi." Nah, jadi kadada saikung-ikung ketika mereka menanya akan dikau daripada hakikat roh, kata olehmu bermula roh itu daripada pekerjaan Tuhanku. Tetapi kata Imam Malik, rupanya roh itu seperti rupa tubuhnya. Jadi kayapa rupa tubuh kita nih? Kaya itu pang rupa roh tadi. Nah, yakni, nah, yakni dah, kalakuannya dan rupanya tiada pada kasar, kada tebal, nah, kada kelam, seperti kata Imam Al-Ghazali pada kitab, nah, Ulumul Akhirah. Apabila diambil nyawa oleh malaikat akan nafs, akan jiwa nang berbahagia, maka diperintahnya akan dia. Maka diberikannya dua malaikat nang elok mukanya, atas keduanya itu kain nang elok, dan baginya bau nang sangat harum. Maka dibungkus akan dia di dalam kain sutra daripada sutra surga. Dan adalah ia kadar lebih rupa manusia, maka tiada hilang suatu daripadanya akalnya dan ilmunya. Adapun tempat roh itu dahulu daripada matinya, berkhilaf-khilaf padanya. Kata Izzun Ibnu, nah, bahwasanya, nah, ada nang mamadahakan, kata Izzun Ibnu Abdussalam, itu padaku tempatnya itu pada hati. Ada nang mamadahakan di hati andaknya. Ada setengah ulama mamadahakan kada pada hati, tetapi mesra pada sekalian badan. Nah, jadi ini beda pendapat aja. Nah, kaya Izzun Ibnu Abdussalam mamadahakan tempatnya itu di hati roh. Ada dua mamadahakan mesra pada sekalian badan. Adapun kemudian daripada matinya, jika urang nang bahagia tinggal pada kuburnya, kata qila pada barzah, pada Adam. Dan jika roh kafir pada bi'ir, bi'run itu sumur, sumur Barhut di Hadramaut. Nah, sumur Barhut itulah di Hadramaut nyandaknya. Tetapi keduanya itu berhubung dengan jasadnya. Dan kata Izzun Ibnu Abdussalam adalah pada tiap-tiap jasad itu dua roh. Satu dinamakan roh al-yaqzah yang dilakukan Allah adat, dengan bahwasanya apabila adalah ia pada jasadnya, ada ia jaga. Maka apabila keluar daripadanya, maka taguring manusia itu dan melihat ia akan mimpi barang nang dilihatnya. Dan nang satunya rohnya dinamakan rohul hayat yang dilakukan Allah, diandak Tuhan toh, ada, dengan bahwasanya apabila ada ia pada jasad, adalah ia hidup. Dan apabila keluar, maka mati. Dan apabila kembali, maka hidup pula. Maka telah terdahulu sebutan maut itu rupa kibas, dan hayat itu rupa kuda. Dan demikian lagi akal, seperti roh jua. Maka tiada seyugianya kita bicara akan, karena tiada nas yang menyebutkan dia. Dan kata setengah ulama, yaitu azizah, yakni sifat nang disediakan dengan dia bagi mendapatkan segala ilmu nazariyah. Seperti bahwasanya nur nang ditaruh pada hati dan tempatnya dan cahayanya kepada otak. Seperti kata Imam Malik, dan Imam Syafi'i radhiyallahu anhuma. Kemudian wajib kita iktikadkan. Minuman dulu nah. Parak isya dah lah. Isya udah. Allah Rabbi. Barang dibaca Allah alam bisawab. Allah karim. Allahumma shalli ala. Allahumma shalli ala. Bismillahirrahmanirrahim. Wali. Nya ada mukjizat. Alhamdulillah. Ada irhas, ada karamat, ada maunah. Nah. Mukjizat ni kan mangaku jadi, nah, ini lawan Rasulullah aja ada. Irhas ni sebelum mengaku jadi rasul. Nah, sebelum mendapat risalah. Kalau karamat, ini lawan wali, aulia. Nah, ada ini lawan nabi tadi. Maunah ni kan orang mukmin. Mukmin nang taat, mukmin nang saleh. Ini bisa diberi oleh Allah. Nah, diberi Allah maunah. Karena inya taat. Amunnya wali tadi diberi nang khawariqul adat jua. Mukjizat Rasulullah nang paling besar adalah Al-Quran. Nang kedua Isra Mi'raj. Nah, ini paling besar sudah. Nah. Semalam kan khilafiyah ja. Kalau orang nang kada percaya Mi'raj, munafik. Nah, fasik, dosa besar. Kalau orang kada percaya Isra, mutlak kafir. Nah, karena mendustakan Al-Quran. Kalau orang kada percaya lawan karamat, ini fasik jua. Dosa ganal jua. Nah, fasik. Kenapa? Karena karamat itu tanda kemuliaan nang Allah berikan kepada hambanya nang saleh, hambanya nang diberi kemuliaan, diberi karamat oleh Tuhan. Sebenarnya wali itu kada hendak jua pang manampaiakan karamat. Nah, cuma karena Tuhan nang maungkaiakan. Cuma awal-awalnya dulu ya maunah ini. Maunah ini. Kan karamat ini macam-macam. Nah, macam-macam. Tuhan hendak menampakakan kemuliaan kekasihnya tadi. Lalu dinampakakan Tuhan hal-hal nang di luar adat kebiasaan lawan sidin tadi. Jadi karamat wali itu bila Tuhan nampakakan sudah lawan hambanya untuk melihat, maka kita disuruh, mun sudah menyaksiakan tuh suruh mempercayai. Nah, contoh misal, ini seorang wali misalnya, nah, seorang wali, nah, lagi hidupnya tidak terlalu nampak, sebagian orang aja nang tahu karamatnya. Tapi setelah sidin mati, mati jasadnya aja nih. Nah, lalu nampak karamat sidin. Dengan Allah datangkan orang Misalnya berziarah ke kubur sidin, mendoakan sidin. Misalnya adalah sudah sidin mati tuh. Nah, sudah sidin mati nih, dinampakakan orang banyaknya nang ziarah. Nah, yang ziarah nih, misalnya pulang banyaknya nang mendoakan. Nah, misalnya banyaknya berkumpul manusia. Nah, misalnya di hari wafatnya. Nah, ini cukup sudah lawan kita sebenarnya. Jangan dimungkiri lagi. Nah, nang penting bagi kita meyakini, jangan memungkiri, dan jangan ada, nah, ketidakpercayaan. Karena bahaya nih. Nah, bahaya. Kalau kita kada mempercayai kenyataan nang Allah nampakakan lawan walinya, lawan kekasihnya, berarti mengingkari akan Tuhan. Ini nampak aja sudah. Lagi hidup misalnya seseorang itu biasa aja, kada tapi dikenali, dimasyhuri akan karamat sidin. Pas sudah sidin mati, banyak orang nang ziarah ke kubur sidin. Banyak orang nang mendoakan di kubur sidin. Banyak orang nang bakumpul di hari wafat sidin untuk mendoakan sidin. Nah, ini cukup aja sudah. Lawan di kita tuh Tuhan memberikan kemuliaan lawan kekasihnya nih tuh. Nah, jangan dihiragui karena berbahaya tadi. Nah, berbahaya. Nah, isuk insya Allah kita akan mahaul seorang wali nang ada di Tapura lah, nang wafat di Sekumpul. Jadi tolong nang handak umpat, silahkan diatur dengan sebaik-baiknya persiapan untuk acara haul tersebut. Nah, kena kita sampai ada sebuah statement lah, kalau bahaulan kadada ceramahnya, tu bisa kadadaan kena jar orangnya. Ujar guru kada bapak, kita hendak melihat karamatnya seorang wali. Ayo, itu aja kena. Kalaunya Allah mengangkat derajat kemuliaan seseorang itu, siapa aja nang maanu kan kada kawa marandahkan karena sidin nang maangkatnya. Jadi kena acara kita tuh kadada acara formal, kadada sambutan panitia, kadada. Nah, nang ada handak magrib kena bawirid, baca ratib atas nang sidin baca, baca waqiah, sampai kena tuntung ajan, ajan magrib. Sudah bamagrib, ada qari kena nang membaca ayat Quran. Mbah qari membaca ayat Quran, langsung aja maulitan. Malam Rabu tuh, Rabu kaina. Nah, imbah qari membaca Quran tadi, langsung aja maulid Habsyi. Tuntung maulid Habsyi, langsung aja kena betahlil, bajikir nasyid. Tuntung baca doa haul. Ya, isya lalabi sedikit lah. Tuntungan aja sudah. Nah, kayak apa caranya kena? Apakah nasi itu dibagi setelah jamaah dudukan atau ketika inya datang tuh terserah buan pian aja. Nah, nang membantuyakan tuh. Cuma sapinya tujuh ikung sudah. Wah, itu ada pulang nang memberi nasi 1.000, ada 300, ada 700, ya 2.000-an lah pulang nasi bungkus di luar pada itu, bisa jua labih. Nah, terserah aja buan pian kena handak jadi relawan membagiakannya itu di mana. Apakah di ketika handak masuk sudah dibagi atau sesudah dudukan bersaf nyar dibagi, terserah buan pian aja maaturnya. Nah, karena insya Allah ulun duduk di muka aja memimpinakan bemaulitan, Batahlilan, bazikir nasyid. Itu aja kita mengharap berkat saja. Mengharap berkatnya wali nitu aja. Mengharap berkat saja kita. Kadada nang ini dan itu acaranya tuh. Nah, hanya semata-mata mahaul. Hanya semata-mata mahaul. Nah, jadi kena handak baasar tuh kita sudah siap-siap tuh. Nah, acara handak mahaul teh. Siap-siap tuh sudah, entah apakah itu dibagi setelah datangan jamaah atau sebelum bah jamaah bajusun sajadah, itu terserah buan pian aja maaturnya kena. Nah, cuma kita usahakan ketertiban itu ada supaya rahmat itu turun. Nah, jangan kita melanggar syariat Tuhan. Makanya kita akan pisah antara saf babinian dengan saf laki-laki. Sebelah pesantren itu jadi saf babinian, sebelah jadi saf lalakian, dan batirai kena badinding jua. Nah, ada batasan itu nah, supaya kita rasa khidmah dalam mahaul tersebut. Dahan lah hajat-hajat kita dikabulakan barakat mahaul itu nah. Nah, jadi itu aja nang guru sampaiakan. Memang hari ini kurang fit nah tubuh, kurang sehat. Karena semalam hujan, hujan. Nah, tapi karena ada kewajiban, nah, ada kewajiban, biar ha garing, mun mati di pengajian tuh lebih baik daripada mati di tilam. Nah, itu telah. Dia mati guru ti mati, mati ya sudah, nggak apa-apa. Mun mati di masjid bagus. Nah, mati di tilamnya guru bisa ada ingat itu nah, baik tulak ha. Ya tulak tadi. Kada kawa pang nang kita sihat ni tahutang aja garing. Nang garing ya tahutang mati kan itu aja lagi. Makanya kada fokus banar. Artinya asal dapat barkat kita. Nah, bacakan ilmu nang dituangkan oleh wali di dalam kitab nang baik, nang berkah ini. Mudahan kita dapat barkat gitu nah. Karena banyu habisan jua sudah. Nah, kan. Banyu habisan jua, wadai pina habis jua sudah, kada. Biar sudah, ayo malam ini kita mengambil barakah dari isi kitab nang dituangkan oleh musannif di dalam kitab ini. Mudahan kita barataan diberi Allah ilmu nang manfaat dunia sampai ke akhirat. Amin. Nang garing mudahan Allah sembuhkan penyakitnya. Nang bahutang semoga Allah lunaskan hutangnya. Nang bermasalah dalam hidupnya semoga Allah selesaikan masalah hidupnya. Semoga Allah Subhanahu wa taala kita barataan dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Allahumma amin. Minta halal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf dunia akhirat. Assalamualaikum. Ya.